Agdagop tinakurang 2 milyon na pisos ti pakpako na a report a balor ti partially ken totally damage iti sektor ti agrikultura gubway ti naglabas a habagat ken bagyo. Basar daytoy iti record ti Provincial Agriculture Office manipod kadagiti siyam nga ili iti probinsya. Nasurok 500,000 pesos iti daytoy ket danyos manipod iti pagay. Nasurok maysa a milyon met manipod iti nadadael a mais idinto nagtaod met iti high value crop wenno dagiti nateng tinabatbati pay a bilang. Tatagamin ket panawon ti almost maturing stage dagiti corn so kaduan na nga totally damaged tayo dagiti mais. Tano ang bungbunga ngamin ta may isang mulan ket very susceptible isuna iti typhoons. Iti 3 hektarya at talon a minulaan ni Eddie iti mais. 2 hektarya iti daytoy tinabukbuk ken naigas, idinto maysa hektarya tinalapunos ken nalungsot, gubway ti Bagyo Krising ken iti Simmarunupay a bagyo. Numan namnamaenda ti kastoy a senaryo tunggal tawen, awan sabali maaramidan da no di iti makigasang gasat. Dabunganan ma'am. Na danon ti danon ma'am na nalmuson di jay kon nalungsot pa yun. Bagi bunga na. Wod man padali kayo na. Basar iti assessment ti upag saan pay laing ama bigbig ti kangrunaan nga epekto ti bagyo. Nagbalin met a beneficial kadagiti daduma a mannalon ti habagat ken naglabas a bagyo iti panagmula da iti pagay. So nga di bagbagami di nga kaday toy monsoon rain gintay pon nakatulong pa di pa beneficial kanya data nakaraot da. San Isidro, Pitigan, dagiti do mga red areas tayo. Almost kada tingamin pikti transplanting tayo kat by July or August pala. Addamet ten panagpangato ti presyo ti nateng gapo ti kinakurang ti supply. Addamet nakadadaan at tulong manipod iti opisina ti Provincial Agriculture ken iti Department of Agriculture. Dagiti pangrehab bugaso, bukel kinaduma-duma pay. Nga mabalin nga usaran iti panagmula manon ulitin. Fertilizer, seeds, seedlings. Kumuna iti Philippine Crop Insurance Corporation nga dagiti ket naka-insure, no naka-insure laki dagiti nga na-damage. Agtultuloy ti monitoring ken assessment ti upag seknan ti nadadael iti naglabas a bagyo ken habagat. Jessica Boreta, Balitang Solid North.